السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 27 tarík Zilkaada, 1446, 25 tarík Me 2025, onorár muúntu házir óiyi. Onorá bekkúne yián zano de, 2012 Junor 3 taríkor mazé añáráre, añárár tabligi báiyaindóre kotole am goríyaré, añáráre Borma gobormente challenj goijjé, Borma gobormente añáráre Arkanottú niyalaibálla fáisala goijjé, Mog adde Bormaye miliyaré añáráre kotole am gorí deháiye de, tuáñráre Arkanor zominor hók honódin nodiyúm, Arkanor zominottú tuáñráre bair goríye deháiyum, en hoiyaré challenj goijjíl de, din híba óiye de 2012 Junor 3 tarík. Onorá fora félaiyo falla, aññí onoráre 2013 mazé 30 Jun buli hoiyaré uggúa din mokoror gorí dilam. Zibár nam onoráre jenosaid goijjé de nam íba. Onoráre Black Day, onorár Black Day, zibá duniyar itihásor mazé, duniyar historir mazé, bolke Umamul Muttahedar mazé, bolke OIC r mazé, 30 Junor muúntu rakíyaré, 30 Junore muúntu rakí, Ruáingga koumor uore zulum óiye de yíanor hotá cúru ó. Tóile onorá yar baade zodi oinno oinno din manot de óile thík asé, walekin tuáñrar asasi din zibá asé, tuáñrar Black Day zibá hoó, híba óiye de 30 Jun, 2012 Junor 3 taríkor mazé tabligi olaré mariyaré, kotole am goríyaré, kúçi kúçiyaré, tuáñrare deháiyaré, tuáñrare challenj goijjé de, tuáñrare gairot diyé de, tuáñra Arkanor zominor hókdar no, tuáñrare añára engorí jenosaid gorí niyalaiyum diya. En hoiyé de, din híba aijja 25 tarík Mer, ar ancto din baade din híba aibó, onorá din híba ze ziyánot asó, zeçé asó asó, mone hoilé faáror bútore táko, onorá din híbaré yad goríba, yad gorí onorá ek báiye arek báiyore foóñsaiba, ek báiye arek báiyore cíkai diba, ek báiye arek báiyore zanai diba. Din híba zodi onorá fora félat de óile, onorá buzdil ói zaiba goi, begairot ói zaiba goi, bezomir ói zaiba goi. Híbar kondicon diyé de íba Háfez Solimullah, híba kondicon dibar cót bicí bicí mosibot loi, bicí bicí zulum loi ar añáttun mukabela gorá foijjé. Kiyá bolke ARU, JRC, Jaliyat, bekkúne miliyaré híbaré 30 Junore 10 Jun banaibálla kucíc goijjíl. Walekin híyanor mazé tarare kamiyab óito no dekíya. Aññí híyanor mazé dóri accílam de tolla, ítara 10 Jun banaiyaré koumor muúntu ainníl dua, walekin koume híbaré mustarab gorí diyé, baikot gorí diyé, inkar gorí diyé. Híyar baade 30 Junore kobul goijjé. E din híba onorá hono halotot no forai, 30 Junore, 3 tarík Jun lóti cúru gorí Disemboror 31 tarík foijjonto onorá, 2025 Disemboror 31 tarík foijjonto onorá 30 Junore górot tái faribá. Onorá 30 Jun yad gorí gorí aró onoráre nizoré nize zinda gorí faribá. Kiyá hoilé íba bosóror 6 macór mazé óiye, bosóror ahéri foijjonto íbar ki táke? Miyad táke, muddot táke deri, óine? Tóile thaim táke deri, íbaré onorá héto dinor bútore dua, onorá ze halotot asó, ziyánot asó, híyanor mazé 30 Junore no foraiba, hámaka yad goríba. Tóile aññí onoráre hoiyúm de, aijja onorá dehór Arkan Salvation Army. Al Yaqin, Al Yaqin hoó de íba fúrai giyé goi. Al Yaqinor uore duniyar zedún gozob asé, ín bekkún nazel ór. Allar laanot Al Yaqinor uore nazel óiye. Al Yaqinore Allaye hótom goríbo de, añára hótom goríyum de no. Kiyá? Al Yaqine bicí zulum goijjé, masum ókkolore bicí zulum goijjé, maiyafuaindóre bicí rep goijjé, zena goijjé, burai goijjé. Aijja Ataullallah mittu dondo hámaka Bangladecor sorkare dibo kiyá? Yián Bangladecor sorkaror mamela no, yián óiye de fura international mamela, Ruáingar mamela de tolla, fura international field or mazé mamela yiánore accept goríbo, kobul goríbo. Kiyá hoilé 880 manúic Ataullaye kotol goijjé Ruáingar. One, héçe endilla manúic asé zine Ataulla hoó de íba honnúa no uddó sine. Hétare uddó mari félaiye, kotol goijjé de. Kiyá? Zati ducmoni hásil goijjé de, Arkan Salvation Armyr zimmadar boniyaré, Arkan Salvation Armyre support gorér buli hoiyaré, tara bafdadar dinna ducmoni uddó ki goijjé, ére usol gorí félaiye. Yián hár dara ói faijjé? Ataullar dara ói faijjé de. Hétolla Ataullare hámaka mittu dondo diya foribó, fáñci diya foribó, hoddiri. Bangladece hoór hotá yián. Ataullare, Ataullar supporter adde, Ataullar modotgar honíke basai no faribó, Allaye no sailé. Allaye hono halotot tar dóilla uggwá zalemore Allaye basai fela no saibó. Héte de zedin dóra foijjé, hédin mori giyé goi de, héte din hoi fare de. Kiyá? Zalem ókkolor hóbor táke, tar uore hoóñtte Allaye zulum musallat gorí dibo de, híyan te hoi faijjé. Hétolla Ataulla fúrai giyé goi, onora ar Arkan Salvation Army buli hoiyaré, ARSA buli hoiyaré, zine awaz dór, zine íbar uore propaganda gorór, sandabazi gorór, ín bon gorí di félo. Koumore ar zulum no goijjó, koumottú sandabazi goríyaré, ar thiañ foicá no háiyaré, zar zar thiañ tar tar átor mazé táito do. One, Burhán, Moloi Burhán bóle Lal Muhammad, Náicafurur Keppurur Sarar. Mondur uttoror Náicafuru Keppurur Sarar Burhán. Étar nam, asól nam óilde Lal Muhammad. Moulovi Lal Muhammad Nur, tar bafor nam óilde Nur. Héte yá maga cúru goijjé, hoóde añáráre bicí bicí kurbani ókkol do hoóde. 14 minit 24 sekend, 17 tarík May mazé te uggwá kilip lamaiyé, magedde kiyá, tattú fúrai giyé de. Te fúrai giyé goi, tattú maga bade ar kissú nai de. Tóile hétar magare fúnedde hodún manúic asé. Héte zalemor sófor mazé accíl uggwá manúic. Héte Lal Muhammad nam bodoliyaré, Burhán nam diyaré, koumor bútot, koumor muúntu surum bodoliyaré accíl manúic te. Tar asól forisore háñsa feli, nokoli forisore diyaré accíl. Kiyólla? Ruáingare zulum goittí tokolif no óiballa tattún, ehsas no óiballa. Héndilla nátala. Itiya. Ane? Tóile nátala idiyo, ki okto ola bóle tattí Mondu ola lagi engori fetture? Mondu busi din lagi tattí engori fetture? Tuáñra tuáñrare basailo na? Ane? Tuáñra tuáñrare baso. Tuáñra añárare héçe aiyaré, tuáñra añárar zomin nanor mazé Ruáingare ete zeéngori zulum goijjé nátalaye. Nam loití dua hékarot lage. Eé? Ete de asé hottór katel hoódde ete. Ete Ataullar jeneral accíl bóle. Ataullar zidún jeneral. Lok foijjé kuñir mari fé, mari félaiyé. Tuáñrar muúntu deikkó tuáñra. Kiyá? Híinor honó ujud nai, híinor honó aukat nai. Kiyá? Híin de jihad gorí bóli hoiyaré dhahaiti goijjé, zena goijjé. Eé? Híyar baade gundagiri goijjé, W tabletor modot goijjé, iín goijjé de tará. Jihador honó hók eçe adai no, jihador honó uggwá alfase adai no eçe. Mane, lekin Ruáingare duka diyar modde first ek nombor duka di félaiye tará. Etolla hoóidde añí, zidún ar kempor mazé, zidúne jihador nam loiyaré duñre, Dil Muhammod Satkainna faijja, héndilla zidún asé eriya, mane, tóile iín bekkúnore onora inkar gorí félo, inora itarare hosara nalir mazé félai de kiyá, iín bekkún tejarot cúru goijjé de, tejarot, tejarot, tejarot íba bon gorí félo onora. Hakikot mujahed Allaye añárar nosibor mazé leikké né no leikké, yián to Allaye zane, walekin añárar bútore hakikot no kiyá aiyér. Kiyá? Añára ze ziyán di de yián tin zalem boniyaré diyé, koumore zalem boniyaré zulum goijjé. Onora son noile. Onora ki añí misá hotá hoóir? Onora son GRC. GRC ó diba Ruáingga namor mazé Turkiyar mazé foundation diba. Híbar mazé Daktor Yunus, Nur Salam sáb, zidún dhoóñr dhoóñr sáb ókkol asé, tuáñra bekkún giyé. E tará bekkúne híbare foundation diyaré banai diyé. Híba Ahératot aiyóre ARU re kúb goijjé bái. ARU mazé ziba congressman ókkol asé, ARU r member ókkol ziín asé, ARU r mazé party loiyóre ziíne membership loiyé, 61 congress asé, 61 party asé. Mane, hér bútore hí bekkún, ki nam hoó, Abdullah Maruf ar de Abu Saleman GRC e zonom diyé de hín. Kiyólla? Ruáingar ziba ARU asé íbare hótom goríyaré, hítarar bajet banaiyaré, Ruáingare besa kina gorí, hítara ki ói fare fán? Popular ói fare fán, foicá olai fare fán. Óiye tara banaiyé, lekin Allaye tarare háito no diyan. Tóile 61 congress ar ziín asé, party asé, 61 congressman or mazé eçé hoó manúic kabel asé. Hín hoó manúic nizor capacity loiyaré, nizor kabiliyot loiyaré giyé de asé. Ar hodún manúic Abdullah Maruf ar de Abu Salame banai diyaré, ARU re komzur gorí félai di feçai de asé, goni só sai. Fañs zonor dona, fañs zon, fañs zon. Ze fañs só manúic ziíne héçe ham gorér, working committee buli hoiyaré, héçe bútore ziín fañs só manúic ham gorér, héçe uddúa ki asé? Working group or mazé uddúa golot asé. Yián añí Mastor Rezauddin sábore information didde añí. Mastor Rezauddin sáb, onottú iínor uore añí hono onore fús-fúsaiyóre hotá no hoiyúm. Onore añí duniyar muúntu hoiyúm, koumor muúntu hoiyúm, añár koumolla zedún nuksan óiye, iín bekkún añí onore dahái diyúm, ziínottú one sobok hásil goríyaré. Koumor cúna húa fuain ókkol, kabel kabel fuain ókkol, ziínor zehénor mazé, mindor mazé, matár mazé Ruáingare zulúm goijjé dé Moge ar de Bormaye, yián fit óiyaré boóriye, héndilla fuain, qualified fuain, iínoré loiyaré one ARU re strong goró, étalla dahái didde iín onore. Mane, one congressman, 61 congressman asé eçé, 61 party asé hoiyé dé. Mane, iínor mazé one ziba working group or mazé fañs zon, só fañs zon asé, héçe bútore uddúa ki asé? Holol asé. Hiyar baade secretariat, secretariat or mazé 10 zon asé, honnúa íba? Secretariat hoó de íba honnúa? Híinor kabiliyot ki? Híinor hasti ki? Híinor hottór popular? Híinor mind ki? Ruáingare besa kina goron, ARU r namor thiañ tulon, ARU re bazaror mazé nilam goríyaré tarar fet boranan na. Hiyar baade RCC 13 zon asé. Iín hoddé loiyé dé bekkún manúic? Congress ottú loiyé dé. 61 ottú loiyé dé manúic iín bekkún. RCC councillor, híbar mazé 13 zon, iín hoddé loiyé? Congress ottú loiyé. Secretariat, iín hoddé loiyé? 10 zon eçé. Iín ó Congress ottú loiyé. Working group committee, iín ó íntú loiyé. Éçe bútore hákikotor mazé niyalailé 500 manúic niyalai faribá. Kiyá? Iín bekkún nizor nizor mufad loiyaré, nizor nizor de asé dalali loiyaré, Abdullah Marufor kúcamodi loi, Abdullah Marufor camcagiri loiyaré eçé foóñiccé dé manúic iín bekkún. Mane, héçe bútore de fail añí zoma goijjílam. Maulana Solim sáb, Busidongor, ehón añár loi íba loi anbon óileyo, íbar fusá loicó. Zodi íbar bútore zorra foriman asé, tóile íbattú ekká dawa foribó. Híba muúntu beça accíl, Abdullah Muzair sáb muúntu beça, Abu Soleman muúntu beça, Mustafa Forid, íba asé eçé. Wakaruddin sáb loi ailé bargaining óiye dé. Cúdu koumor hókkor uore, koumor faisalalla, koumor main main manúic muúntu aníballa. Hottóttor hotá hoiyé dé, Moloi Solimor gabadi toó. Moloi Solime añáre baáre niyoliyaré íbaye añáre bicí giya goijjé. Ettór uggúa maincóre ettóttor hotá hoiyé mane. Kiyólla hoiyé dé? Wakaruddin sáb loi aile hono ducmoni no accíl, kissú no accíl. Cúdu koumolla, koumor hákikotor muúntu aníballa hoilam dé. Mane, hé aziya Moloi Solim híba, híbaye añár loi mukálaf óiye dé kiyólla? Cúdu kurusilla. Añí hé kurusi híinore forowá dó no firi. Mane, tóile tolla hoóidde añí, onoráre añí yián hoiyúm dé, onorá zidún ARU mazé manúic asó, híin onorá bekkún Bekar ói giyé goi de manúic, nakar ói giyé goi de manúic. Onorár temper giyé goi, onorár temper giyé goi mani onorár date giyé goi diri, enne. Onorár date giyé goi, onorá noya generation ókkol, ze zare sino, zattú ziba asé, main ola, fonna ola, ane Arkanor zominor dorot ola, ARU mazé onorá aní don. Toi baade ARU-r ham óibo de, noóile ham noóibo. Hé? ARU re mazé añí age hoiyí tokorir mazé, ARU mazé zun bajet aibo, idún bajet aibo, Rohingya háiyare furai no faribo. ARU hoó de íba uggúa tuáñra ettór platform, íba tuáñr hókumot en hoiyí añí. Walikin bajet íba aái kiyá no farer en hoilé, ei sur dhahait ókkol sairé dhahait din ARU re kundi kundi hábelar bóriye, ARU-r honó ham óito no der. Mastor Rezauddin sáb, one tokorir cúruttu lóti ahér foijjonto gor gorí fúniyaré. Tokorir ottún one ziyán loi faron, ziyán one munaseb buzon, híyan loiyaré ARU-r hákikotoré muntu aní koumoré one gosái diba buli añí acá gorí. Tóile añí ARU-r congressman ókkol, ziíne ARU re, mane, undure gat kujjé fán sairó dhahottú guri, añára eçé uwa haijja mare de uwa. Danor haijja no mare né? Danor haijja mare de eçé, zettót mazé añára dan haçiyaré fara bandiyaré sairó dhahottú hálar mazé házaiyum, héttót mazé unduror gat sairó dhahottú ói zaibo goi. Enno? Ó Rohingya ókkol, tuáñra buzó fán gorí hoóidde añí Rohingya. Añí Arkanottú dhoóñr ói aiccí de, añí gura noó. Arkanottú aiccí de añí 16 bosór zang óiye de. Tóile danor fara sairó dhahottún hólar iri, añára hóla hoói diri. Hólar mazé zettót dan sairó dhahottú fara mari félaiyum, héttót mazé sairó dhahottú undure gat gorí félaibo. Dan galaibálla. Yá yó ARU re 61 organizer-e hólar mazé den sairó dhahottú undure gat gorí, sói gorí féle, yá yó fura ARU re sairó dhahottún gat gorí félaiye, zar zar bout ete besa kina gorí hár. Mogor ín Mastor Rezauddin sábe óto dóra far. Kiyá no far de? Ín tuiya muiya salak no. Urdur mazé hoó de astin ka saap. Ín de asé, góror undure góror beça háille, beçaye tan no dóre, Mastor Rezauddin sáb. Ín yad rakíba one. Ín añí onoré Rohingya mesal didde, oinno honó mesal no dir. One, diya yó añárar góror undure góror beça hárer diya. Añáráre moómikká zaito kiyá no der? Añára moómikká zai kiyá no farir? Añár góror bútore zin añálla ducmon asé, astin ka saap. Añár bái zibá añár dhahottú tiyari diba añár ducmon. One dehódde né? Hé? One Bangladecót giyíla, koumor hame giyíla, nizor foicá hóros giyó, Bangladece tuáñre háiyar gorí loi giyé dé, héçe bútore Mahbubul Alom Minar bóle, há? Mahbubul Alom Minar, ete óiye dé furan fafi, Ruáingar furan undur. One, ete de asé, Busidongottú aiyóre Bangladecór mazé Bangali kualar dé. One, surum bodóille dé ri. Ete surum bodóille dé. 71 telibicónor bóle te nomainda. Bangladecór mazé uggúa 71 telibicón nái, íbar nomainda sáya. Horé bisi bisi hárete. Ruáingare hono zagar mazé dóra diyére, héte abar suru óiye. Abar hono zagar mazé te Ruáingare besa kina goré. Hono zagar mazé Ruáingar maa boin besa kina goré. Ei Mahbubul Alom Minarore Arkan Salvation Armyr maincé ítare bazaror mazé nilam goráiballa, te eggúa magir dalalor dil buli tare tiya goráidiya. En na? Tóile Rezauddin sáb zeénto Bangladec giyé híbare Mahbubul Alom Minare ze hotágin hoiyé, héçe bútore na hín somaje loibo, na kanune loibo, na córiyote loibo. Kiyá? Mahbubul Alom Minar hoóde te Ruáingare bisidi bisidi tar zomir to mori giyé goi. Tar nosolor zomir to mori giyé goi. Kiyá? Héte maa boin besonor mazé, héte tinore age honi goi no faribo. Héte tor uggúa dalal. Héte zi besa forok, maa besa forok, boin besa forok, zin besa forok, héte besi laibo. Kiyá? Héte Ruáingare beci dibo, mozlum koumore beci dite. Mogor te Ruáingar dorodi kuala. Híanore kissú Ruáingaye kobul goittó sa. Hétolla hoóide añí onorare, onora nizore nize zinda goró, ó Ruáinga ókkol. Onoralla ARU baade e duniyar mazé ar kissú nai tuáñrattú. Mane, Hétolla ARU-r ducmon zibá bonor, híba ARU-r ducmon no, fura Rohingyar ducmon híba. Yián onorattún mana foribó. Kiyá hoilé, añí Abu Suleiman ARU-ttú kissú, añí ARU-r zimmadar añáre no desi né. ARU-r zimmadar hon? 61 in? No. Hínor de añí giyát dua hísab no gorí. Fol kuñurot dua hísab no gorí añí hínore. Añáre ARU-r zimmadar zibá men asé, híba loi ki nái? Taalluk nái. Mogor ARU hoó de íba, híba zendilla zimmadar, añáro héndilla zimmadari asé ARU. Héndilla onoró zimmadari asé héndilla. Ar uggúa ailla asé de, ebbe nagolor saiccá ailla asé de, hítar zimmadari ó yián, ebatte asé re. ARU-r mazé. Hétolla ARU-r ducmon hoité fura Rohingyar ducmon íba. Hétolla añí ARU-r DG sábore hoiyum de, Mistar Rezauddin sábore, sár, me Kongres goríbo de íbar mazé Thunkin sábore añí dawot dir, Ne Solim sábore dawot dir, Wo Win ore dawot dir añí. Mane, ar uinna lager. Kiyá ar uinna lager en hoiyé de, bura zin ói giyé goi. Íbar date giyé goi, íbar mind e, íbar demage ham no gorer. Zendi Mastor Nur Salam asé, ki hoó de, zedún asé eriya. Mastor Nur Salamor hé zomanar manúic zin asé. Daktor Yunus asé, Mastor Nur Salam asé, Coimang asé, endilla zin asé. Ín bekkún date giyé goi. Ín no lager ínore. Añárattú lage de noya generation. Kiyá? Ham goríbo de tará. Añí Mistar Thunkinore ar de Ne Solimore, Wo Win ore, añí hát zur gorí, añí tuáñrar dhoóñr, añí tuáñrar murobbi, tuáñrar bafor zagat, tuáñrar dhoóñr báiyor zagat, añí tuáñrare hát zur gorí, yiánor dawot didde, onora ARU-r mazé aiyóre Mistar Rezauddinor háte hát milai, hande han milaiyóre, onora fura Rohingyar hédmot goródde yiánor forisoy do gái, yiánor hók adai goró gái, ARU-re muúmikká loi zaiyóre, Rohingyar hókumot de yián Rohingyaye kobul gorá faribán, héndilla kabel banai do gái. Toi baade onora hámaka Rohingyar ham goijjó de yiánot, onoralla kira táibo, enam táibo, Allar dorbarot táibo, koumor dorbarot táibo. Tóile añí onorare yián hoiyum de, onora dehór, añí goto tokoriror mazé hoiyí, añí onorare bekkún di félaiyí. Kongresor mazé manúic hozon asé, RCC mazé, RCC kaunsiloror mazé hozon asé, sekretariator mazé hozon asé, working komitir mazé hozon asé, ín bekkún alag alag gorí di, walekin ín manúic bekkún honnín 61 hín, hín har fuain, bekkún GRC-r zonom ókkol ín. GRC ye banauti goríyore cíyal ókkol golai diyé de, ARU-re hótom goríballa. Ei ín hín, héçe bútore nizor capacity loi giyé de manúic fañs zon dóna zaibo. Só noóile tuáñra. Maniyóre só, goniyóre só. Tóile añí goto baror mazé hoilam, onorare goto tokoriror mazé Sujauddin ki oktor, Gayasuddin ki oktor, Daktor Hasan ki oktor, Milawaki, Amerikar mazé ére kissú manúic, íne ARU-r fisé foijjé diya. Íne añáre galali gorér de ínor hók nái. Añáre hodún galali gorér hoilé, hás gorí Malaysia, Turkiya, Malaysia hoó de yián gundha rac. Mane, e Rohingya ókkol báci foóñiccé goi, no loi foóñiccé goi, bun loi foóñiccé goi, añçi foóñiccé goi. Íte de plane loiyóre foóñici no fare. Héte eçe zaiyóre zool haçiyóre foóñiccé de manúic to. Héte óto de zoolot táki goi, galali gorát táki goi te. Kiyá ín bekkún dhoóñr dhoóñr ailla ókkol, nagolor kuçi ailla zin asé ni. Mane, galali, añí to tuáñre galali gorá honó osubida nái, bacol. Galali more goríyore, mui Háfez Solimore galali goríyore tuáñra de azzú morot dene mari lo, honó osubida nái. Walekin more Allaye ki der yíanor bodolat, yían mor Allaye zane de. Héndilla tuñí Rezauddinore galali gorá honó osubida nái. Goró. Walekin Rohingyar hákikotore muúntu aníballa, moddóil Háfez Solim 50,000 mara foribó hoiyóm. Kiyá? 83 bosór gulamir mazé ficcé de koum ibá. 1942 lóti Ruáingar uore zulum cúru óiye, 1923 foijjonto, 25 foijjonto Ruáingare zulum goráte asé, aró muúmikká táibo. Walekin eçé bútore maincór demak añárattú fuain zin ór, añárar nosol zin boçer, ín beggún gulamir nosol boçer de. Etolla ínore banai aníballa moddóil Háfez Solim 50,000 mara foribó hoiyóm. Kiyá? Hók hotá hoiyóle no faiba eçé tuñí. Zidún niyolér, bekkún misá hotá hoiyé. Yar mazé Daktor Wakaruddinore zettór mazé kúb goríyaré, Daktor Reza Wakaruddinore Kuran dóraibár, Kuran dóriyaré biccác dibo hoiyé, ekzon duizon maincór muúntu, 8, 10 házar maincór muúntu hoiyé beiya. Kiyólla hoiyé dé, óitarár sóbigiri dekíyaré, óitarár Kuran fora dekí, óitarár nomás fora dekíyaré, íba ki óigiyoi goi? Mail óigiyoi goi. Hákikotor mazé íba ahér laf faiyé, ín bekkún sur dhaháit ókkol íbaré kúb goijjé dé, sairó dhakot di berai diyé dé, ín bekkún cíyal ókkol. Yar baade íbaye híyanor uore kissú ham goijjé, tóile mastor Rezauddin sábe hoi faribó. Tóile añí yián hoiyúm de onoráre, zidún onorá añárar bútore bála manúic eddúl goríyaré, cokól bodoliyaré, koumor hamor mazé dekíba, ín bekkún sur dhaháit ókkol. Kiyá? Dari tarin, fouriye touriye te hé hon asmanottú laimma fán. Lekin hé tar théng loti matá foijjonto bekkún harami eçé bútore. Mane, hétolla hoóidde, añárar zin asól manúic zin asé, zin hákikotor mazé gom manúic zin asé, hín niyoli no farer. Ói añáre galali gorédde, añí bordac gorí no fari né hoóidde. Mane, tóile hodún manúice galalottú dure táker, zulumottú dure táker, mogor híinor mazé Allaye ajor hodún raikké, híyan héte hoi no fare, tolla dure raikké de. Hétolla hoóidde añí onoráre, onorá nizoré nize basó, ó Ruáingga ókkol. Onorá nizoré nize basó, nizor nosoloré basó, nizor mustakboloré basó, nizor aiyédde jenerecon ókkol, nizor de asé kiyamot foijjonto zomin híyan laibo de híyanoré basaibálla, onoráttin nosol uggúa no uggúa, zomana uggúa no uggúa onoráttin kurbani ham gorá foribó. Toi baade onorá zominor hókdar boni faribá de. Zomin sára lawaris añára, zeén niki baf sára fuain zin hoó inoré lawaris hoó. Étolla hoóidde añí onoráre, onorá ze zene diyanot táiba táiba. Ín bekkúnoré zedún añí nam loiyí, Sujauddin, Goyasuddin, Daktor Hasan, hé? Mila Wakim mazé kissú Ruáingga. Íne de asé Ruáinggar dorot loi duñredde, itará hákikotor mazé tarár dara, tarár dara añárar Mondu Busidong ki óigiyoi goi? Háli óigiyoi goi. Mane, Mondu Busidong háli óigiyoi de, itarár dara. Mane, tóile hé tará añáráre aziya dora tola dahár. Yar goto tokorilor modde añí hoiyí, ki oktor manúic añárar fúañre ham gorédde asé, añárar fúañre añçedde asé. Walekin ki oktor manúic hono bekkún hóraf de no. Ei tarár dóilla kissú Sujauddin, Goyasuddin, Daktor Hasan, ín eddúr hodún dalal boni giyé goi eçé. Mogor dalal. Híte ham gorédde Mogolla, Bormalla, mogor héte hoóde no hoóde añí Mogor adde Bormar ducmon hoó. Hákikotor mazé te Mogor adde Borma gormentor dalal te. Óine? Noóile yar yó hoóde ibáre onorá ekkána gorí adá gónta thaim báfiyaré, 1 gónta thaim báfiyaré, yar yóre onor maine fit goré sai. Yar yór hoóde ibá uggúa hottór platform diyan. Yar yór fisótti 57 country musolmanor asé hoiyé. Mane, hé yar yór fisóttun 193 dec asé hoiyé de. Tóile éçe bútore hé yar yór de asé ducmoni gorédde, hé yar yóre hótom goríballa. Hone? Iniya, cíyal ókkole. Nofaribá. Hono halotot nofaribá. Yar yó hoóde ibá, alhamdulillah, Mastor Rezauddinor hátor mazé Allah ibáre borfur kamiyabi diyé. Aziya e duror mazé yar yór hákikot supporter, hákikot supporter Bangladecor kemor mazé 500-or uore asé bana. Hákikot supporter repucor mazé. Kiyá? Yar yóre buzí faijjé. Bangladec sorkar yar yóre hámake mundigi aner hoilé repatriation, onora zibá repatriation buli hoó, repatriation óibar oktor mazé yar yó sára hono duniyaiye tuáñrare repatriation óito no dibo. Kiyá? 193 dec, 57 country. 57 óiye musolmanor, 193 óiye fura alemor mazé dec asé din. Hakikotor mazé 218 wan dec. Toi 218 wan dec ine onorare zettór mazé repatriation goribo, repatriation ki tuáñr górot tuñí zaiba goi diri. Héttor mazé ARU re zimmadar banaiyaré dibou de kiyá, ARU ó diba tuáñrar hókumot, héçe bútore tuáñra zibáre aníba ano president. ARU DG zibáre banaiba bano. Lekin ARU darai onorattún repatriation ówa foribó, oinno honikor dara ói no faribó. Zodi oinno honikor dara ói faitto bóli, Mastor Nurul Salam sáb bicí mehénnot goijjé besara. Cúdu híba ARU director general bonibálla Thailandor mazé party gorílo, komiti tockil dilo, Bangladecót komiti tockil dilo, Londonor mazé komiti tockil dilo, Saudi Arabot ai komiti tockil dilo, cúdu ARU hótom goríyaré, híbare director banaiyaré, ARU r president bonibálla cók híyan loiyaré goijjé de banaiba. Híba ói kiyá no fare, híbar bútore hákikotor mazé sadakat nai. Híbar bútore hákikot sadakat nai. Híbar bútore zedún asé beggún banawoti. صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کے پھولوں سے۔ Mane, onora añí aksar Urdur mazé ceer acar fori ki añí Arobi foijjí, giya madrasat foijjí de manúic etolla. Híyar baade onora Rohingya ziín asé, beci saiye Urdure buzé. Tóile Urdur mazé añí areggúa ceer fori rai, onora buzí loiyon, onora mani loiyon, híbattú hákikot bair goron. ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا، کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ Añáráre hone maijjé de, añáráre añára maijjí de. Añáráre honókiye maribálla ki nai? Takot nai. Tóile añáráre añára keéngorí maijjí hoilé saá. Añárar fisóddi eri de honnúa íba? Aung San Suu Kyi. Mondur uttoror Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi Borma governmentoré hande han milai, háte hát milai, mataye mata milai sát diyaré Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré hótom goríballa GRC ore milaiyaré, GRC ore zai, Aung San Suu Kyi or mocwara loiyaré, GRC Ataullar di feçaiyaré, saiya. Ín onorar hákikot hoiddé. GRC Ataullar di feçaiye mogor, ar añára aijjé de giya, Alekinor foundation di de 4200, 4300, ín bekkún alem ókkol, háfezul Kuran ókkol. Hé tarattú dhahaiti gorí hone loi félaiye, GRC loi félaiye. Mane, besakina honnúa óiye de, Abul Kalam Haidori, Ataullah Jununi. Mane, tóile tará besakina ói, GRC mazé, Arkanot zai maijjé de hare, 1000 Rohingya maijjé de. Maiyafuain, 40, 4000, 4200 maiyafuaindor zindigi loi kéla de honnúa íba? Ataullah Jununi te hákikot fol dói. Kiyá? Ítar nosol foidaic nukta sóiyi nai, añí yián hoilam ítar. Kiyá? Íte Allar loiyaré beimani goijjé, Allaré duka diyé de. Allaré muúntu duraiyaré de dua zibá goijjé, duniyar modé gobdarottú gobdar manúic, hé tar zuma eri zaibói, héçe bútore añí ói diri. Híyar baade tar hákikot zani baade añí, hé talla golot de yíanor boyan di de añí. Mane, mogor te dua zibá goijjé, híba modé uggúa zalemottú zalem, hé te dua tattú dua sugór faní féla foribó. Héndilla dua goijjé te. Asé duniyar modé moujud dua tar. Hé talla Allaye tare hálak gorér, tai ehón fottí din more te. Fottí din more. Héndilla Khaled Natala. Nam loite mone hoiccíl tar. Cúdu Natala hoite mone hoiccíl tare. E Khaled te Natala ete. Óitar najayez aulad Ataullar. Héndilla Moloi Lal Muhammad. Mane Burhan. Moloi nam diyé de ki nam? Burhan bole. Ete Ataullar najayez fua ete. Zidún ARSA r zimmadar kualar, supporter kualar, ARSA r sipahi kualar, ín bekkún Ataullar najayez fuain ókkol. Ínore Allaye hálak gorók, hálak goríbo incállah. Tuáñró hálak goró hétarare. Héndilla Dil Muhammad, Chatkainna Faijja. Há? Héndilla Kukuling, Aipia, Daktar Yunus. Héndilla zidún asé, bekkúnore Allaye hálak gorók. Allaye hálak gorí deháibo incállah. Há? Nobi Hussain asé. Ín hottóttor gobdar ókkol, ín Ruáingar masum ókkole, Ruáingar masum ókkolore etim banaiyé de, Ruáingar maa boindore rari banaiyé de, ei ín dhaháit ókkol íne. Etolla onorare hoiyum de, onora ze zendi barointun, ARU re basailo, ARU re strong goró, ARU re mumika boro. Zedún añárar bútore bála bála qualified ola fuain asó, bekkún ARU r mazé aiyére, ARU re onora mumika loizo. Eddúror mazé añí rakír, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.